Alhamdulillah, tajuk yang kita akan kupas adalah tajuk yang sangat penting dan mungkin kebergantungan, ketenangan ataupun kebahagiaan hidup kita sangat bergantung dengan sejauh mana kita istiqamah dalam beramal dengan istighfar. Subhanallah, Allahu Akbar. Sebagai permulaannya, saya akan bawakan sekurang-kurangnya ada 6 rahsia ataupun 6 hikmah istighfar berdasarkan hadis Nabi dan juga dalil daripada Al-Quranul Karim. Yang pertama, subhanallah, muslimin muslimat sekalian, istighfar ia akan mendatangkan, yang pertama akan mendatangkan keampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah sama-sama kita merujuk firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Nuh ayat 10 hingga 12 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, maka aku katakan kepada mereka, beristighfarlah kamu kepada Tuhanmu, sesungguhnya dia adalah Maha Pengampun. Nescaya dia akan mengirimkan hujan kepadamu dengan lebat dan memperbanyakkan harta dan anak-anakmu dan mengadakan untukmu kebun-kebun dan mengadakan pula di dalamnya untukmu sungai-sungai. Subhanallah. Muslimin muslimat sekalian, antara rahmat ataupun rahsia keajaiban istighfar adalah kita akan mendapat pengampunan daripada Allah, dan asbab kita diampunkan Allah, maka dalam ayat ini juga menerangkan Allah akan mengirimkan hujan. Hujan ini adalah simbolik kepada rizki, pemberiannya, kurniaannya, dan Allah akan berikan juga harta dan anak-anak serta mengadakan untukmu kebun-kebun, subhanallah, dan mengadakan dalam kebun tersebut sungai-sungai. Ini adalah simbolik kepada kurniaan Allah, sama ada di dunia ataupun di mahsyar ataupun di akhirat kelak. Kepada siapa? Mereka yang melazimi istighfar. Allahu Akbar. Muslimin muslimat sekalian, kita hidup ini ada bebanan-bebanan tertentu. Bebanan masalah, bebanan ujian, bebanan hutang, banyak bebanan. Tapi bebanan yang paling berat adalah bebanan dosa. Dan kalaulah dosa itu terlihat dengan batu-bata, lalu setiap kali melakukan dosa kita pikul, setiap kali melakukan dosa bertambah lagi jumlah yang kita pikul tersebut, batu-bata tersebut, maka apakah berlaku? Kita berjalan semakin perlahan, kita berjalan semakin penat, semakin tidak mampu, dan ia telah membataskan pergerakan kita. Begitulah hakikatnya bila kita melakukan dosa, kita terbeban sebenarnya, menyebabkan hati kita rasa gelisah, menyebabkan banyak doa kita tak makbul, menyebabkan banyak kita rasa lemah dalam melakukan sesuatu, kurang semangat, mudah sedih, mudah kecewa dan sebagainya. Rupanya ia adalah berpunca daripada dosa-dosa maksiat kita. Maka perbanyakkanlah istighfar, insya-Allah beban itu akan turun, akan jatuh, akan pergi. Subhanallah. Yang kedua, hikmah istighfar, rahsia istighfar akan mengatasi segala kesulitan. Subhanallah. Ini merujuk kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, barang siapa yang beristighfar secara rutin, maksudnya istiqamah dalam beristighfar, sentiasa di ujung lidahnya astaghfirullahalazim, turut kepada hatinya juga sama-sama merasa menyesal, rasa bersalah dan memohon ampun daripada Allah. Pasti, Nabi sebut pasti Allah akan memberikan jalan keluar di setiap kesulitan dan memberikan rezeki yang tidak terhingga kepadanya. Masya Allah. Jadi mungkin kenapa rezeki kita sempit? Sama ada rezeki dapat sahabat yang baik, rezeki dalam bentuk kewangan, rezeki kesihatan, rezeki kelapangan, urusan dipermudahkan, semua itu maksudnya rezeki. Jadi mungkin kerana dosa-dosa yang menjadi beban, maka perbanyakkanlah istighfar. Seterusnya, rahsia istighfar adalah akan menambahkan kekuatan jiwa kita. Ujian adalah ujian. Yang membezakan adalah sejauh mana kita menghadapi ujian tersebut, kuat ataupun lemah. Sebab itu bila ujian itu walaupun besar tapi hati kita kuat, ujian tu jadi kecil. Tapi kalau hati kita lemah, sekecil apapun ujian telah menjadikan kita seorang yang pemarah, seorang yang suka merengut, mengeluh, mengungkit dan sebagainya. Jadi perhatikan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Hud ayat yang ke-52. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud,
Dan dia berkata, hai kaumku, mohonlah ampun kepada Tuhanmu, lalu bertaubatlah kepadanya. Nescaya dia menurunkan hujan yang sangat lebat atasmu, dan dia akan menambahkan kekuatan kepada kekuatanmu, dan janganlah kamu berpaling dengan melakukan dosa. Allahu Akbar. Maksudnya di sini muslimin muslimat sekalian, dalam keadaan kita diuji, dalam keadaan kita sedih, ataupun walaupun tak diuji dengan kesedihan, diuji dengan nikmat, teruslah istiqamah dengan istighfar. Maksudnya kita di kalangan orang yang sentiasa bersedia. Bersedia sebelum diuji oleh Allah, nescaya kita akan lebih kuat. Kita kan bila ditimpa apa-apa ujian, sebenarnya dah ada kekuatan dalaman, tetapi kadang-kadang ia sangat lemah. Maka bila kita istighfar, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dalam firman ini akan ditambahkan kekuatan di atas kekuatan. Masya Allah, subhanallah. Di sana ada banyak lagi hikmah, ada banyak lagi kita sebut rahsia ataupun keajaiban di sebalik istighfar. Yang pasti istighfar walaupun ringan, walaupun mudah, hanya di hujung lidah dengan perkataan yang paling pendek, astagfirullah, ia mengandungi hikmah yang di luar jangkaan, di luar pengetahuan ataupun kefahaman kita.